¿Tienes sabor, Esta tarde son las internacionales de Perú. Me elaboro primera vista. El famosísimo Pío. Sensación latina, colonia de Dolores, ahí parece que la organización carcelaria y dice Bichote, la colonia Morelos Cerrito Brasil. Y invita la nota del negro, el conseguido de Lores Uri y el duro de la mente. ¡Vaya! Ese canizo, sonido escandaloso. Ahí se saca el archi. Siempre con esos buenos pendejos, Oye, ¿cómo nos dice? Oye, las diferencias de Perú. Se llevan como la primera pista. ¡Allá! Para ese famosísimo programa, la gente de Portela y sonido disco salsa. Vamos, vamos.